Lawp lo kisa, Lai Siangtho bu bang mangngilh diktak liang e. Halleluiah. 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 Tua Topa khutbetna tawh mawk zia ni. Nop ci e, nguai tuni in ah worship zong nuam mahmah in ah Topan i ciang tonpih man lungdam mahmah ing ei. Tuni bulletin a ka gelh khak ding ka mangngilh khak maw. Pasian le Nu Niangte nupa kiten zawh kum 35 cin ni maw. Tuni in ah pulpit pak le nek khawm hong sek hi. Topan thakin thupha hong piaksak ta hen o. Lungdam mahmah ing ei. Pasian bang Facebook a kha ka muhcilna hi in ah, a mopawi ma nung hi tak ciang, hong suah tak ciang bel, Ciang Boite unau zak lo kal in ah na nu ban kei deuh ce ci nuam pian ing ei. Lungdam mahmah ing ei, Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hale tuni in ah i kikup khop ding, Sia Cin Cin in kikup khop ding ci-in ah, a mai-ah a khat bek pau pau a cih dan a, i lungngaih khop ding ci ni. I lungngaih khop ding a kong teel Lai Siangtho pen a bulphuh ding in ah Korin laikhak nihna a lian 13 a neu 5. Korin nihna a lian 13 a neu 5-na hi in ah, i thulu pen, "Why are there so many fake Christians?" ci-in ah, bang hangin ah tapidaw man lo tampi tak om hiam? Bang hangin ah tapidaw man lo tampi tak om hiam? Ci-in ah tuni in ah bulphuh nuam hi ing. Ei, bulphuh Lai Siangtho sim pah ni. Korin laikhak nihna a lian 13 a neu 5. Thu um taktak mah i hi hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-ettelna uhah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrih om ahih manin thu phawk un. Khatvei sim lai ni. Thu um taktak mah i hi hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-ettelna uhah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrih om ahih manin thu phawk un, ci-in ah sawltak Paul in ah Korin pawlpite tungah a laigelh ahi hi. A man lo tapidaw cih tak ciangin ah, man lo cih ciangin ah, man lo hi pah in ah, man lo i a langlam ah pen man cihna hi. Inn lam ah pen mi pe thau a kizuak tak ciangah mi pe si kizuak hi, mi pe si zah ding ci lo in ah, mi pe si a sit zah ding ci. Mi pe si lei be thau a sit kingah a cih leh a tuh om cihna hi. Tua tuh cih pen nicia khawng, ankam thau khawng, ahih kei leh hun khat lai Malaysia pan a hong pai saungsi khawng tawh hel in ah a kizuak tuate pen a tuh hi in ah, en pak leng mi pe thau tawh kibang napi in ah, mehkang ding in ah khahsuk leng puak selsel pah in ah hong kilang hi. I et in ah kilang khol lo in ah i zat tak ciang hong kilang mahmah hi. Tua ahih manin ah a sit a ci, i cih mah bangin a tuh zong om in, man i cih mah bangin man lo zong om hi ci-in ah ei Khristian ten ah a um hi hang. Hun khat lai in ah, tuma kum 100 val lai in ah, kum 100, kum 200 kim lai in ah, tu laitak khawng a Facebook khawng a i kitolhlawh liang, i kinial vava, gupna kitan thei maw, tan thei lo maw cihte pawl, ahih kei leh thumgawm Pasian le Pasian khat bek cihte pawl ahi zongin ah, hihte pawl pen tu tawm a thupiang hi loin a taktak ei Zomite pen i mit a keuh pan hi in ah, i kikup khop nading Facebook in ah hong huh ahih manin ah ei hehpihna Facebook tungah a kinialnial pan hi hang a. A taktak tuma kum 100, kum 200 lai pek a leitungah a kibuai mahmah thu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Mangpau in ah postmodernism ci-in ah, upna muhdan tuamtuam om in ah, tua sungah tuni in ah i telpak dingin ah khat le nih gen nuam hi hang. Khatna bang hiam cih leh, thuman hi, thuman om hi, a cite i thugen um kei un, ci hi. Thuman hi, thuman om hi a cite i thugen um kei un. Bang hang hiam cih leh man hi a cihna lak thei lo uh hi cih khawng ahi zongin ah, man a cih uh hangin ah a man lohna zong honkhat om veve ding hi ci-in ah tua ngaihsutna khat hi. Tua tak ciangin ah pluralism ci-in ah a man om lo-in ah a vekpi a hi ngeingai, mankhawm ngeingai cih upna hong om leuleu hi. Tua pen laibu a kigelh mawkmawk hi lo, leitunga mipil misiam, tapidaw sung hi ta leh, daw lo sung hi ta leh, mipil misiamte i kum tampi tak a buaipih thu ahi hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah a man, a man lo cih tawh, man zaw, man lo zaw cih om loin, tua pen mihingte i khensatna, mihingte ngaihsutna tungtawnin ah kinga hi ci-in ah pluralism ten ah thuman om hi cih na na sang thei lo hi. Tua ahih manin ah hih a Pasian thu en nai kei phot leng, a diakdiak tu laitak i high school sang naupangte bang pen amau thu i gen tak ciang Lai Siangtho in ci i ci pahpah tak ciang a tel haksa ta uh hi, san haksa ta uh hi. Tua ahih manin ah hih khuakzatna philosophy lam tawh zong gen le hang. Man hi thu, man hi, man lo hi cih a om kei leh, leitungah thupiangte pen koi bangin ah hong piang ding a, koici ci ding a cih zong genkholh theih om lo a, tua i genkholhnate zong bangmah amah khanciat muanna om lo hi ci-in ah kimu thei hi. Gentehna in ah lungdam bawl khawng, kum thak khawng a ciamnuih i bawl tak ciangin ah pawlkhatte in ah zi neih baih hoih hi ci-in, zi neih hak hoih hi ci-in. Maw taw, a neih baihte in zong hong gen leh hoihna ciang khat zong, neih hakte in zong hong gen leh hoihna ciang khat om in ah, cih dan khat om in ah, tel hak mahmah hi. Tua mah bangin ah tu laitak ki debate ding bang hi le hang, bang om hiam cih leh, inn lei hoih a ci om mah bangin ah, inn lei hoih lo a ci zong om hi. Tuma kum 20 lai US a tung khin i muan i suan i siate pawlkhat nangawn pen inn lei sanga apartment a om hoih zaw hi a ci zong om veve hi. Tua dan mah in ah mawtaw a pai thei lianliam kai leng hoih zaw a, ahih kei leh a hoih mah kai leng hoih hi a ci zong om in ah. Tua dan mah in ah tate khawng pen deihtak mah in ah hilh, cihtak mah in ah hilh ding mah hoih pen hi. I hih zawhzan i hilh ding, i ngenpih tangtang ding mah thupi hi a ci i om mah bangin ah, ei hilh manin ah i tate hoih zo ding hi vet kei cih ngaihsutna tuamtuam om in, koi man zaw, koi man lo zaw ding cih pen tena i gen pluralism te i ngaihsutna, amau i upna tungtawnin kinga ding hi lehang, tua a man zawte i a nunga thupiang ding le a man lo i sakte i a nunga thupiang ding pen koi hoih zaw, koi hoih lo ding cih zong pen genkholh theih om lo hi ci-in ah tua mun santakah a buaihuai mahmah thu khat hong om hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah leitungah thuman le thuman lo cih tawh kisai in ah kehnak mahmah in ah, a diakdiak in ah South, a gamlapi en kei le America leitang bang en pak lehang in ah, party lian mahmah nih om in ah, hong gen tuak uh leh zak nuam mahmah in ah, tapidawte mahmah zong i lungsim hong hiangsak mahmah hi. Khat in gen le pen, nupi in ah a gil sunga nau pen ama thu hi. A suksiat nop le ama thu hi a, a nuntaksak nop le ama thu hi. En bang va buaipih lai zang ding hiam ci-in ah, Tua pen tapidawte mahmah i zong upna hi. Ahi zongin tapidawte le a daw lo mi honkhatte in ah a zenzen lai zong numei, nupi, nupa a kiten khit tak ciang a ngil sunga om sisan nih a kigawm khit tak ciangin ah nuntak theih nading lampi a kipan ta ahih manin ah tuisik ah a om lai phial zongin tua i suksiat leh hih pen nuntakna a bawlsia hi lo hiam ci-in ah ngaihsutna om in ah, tua pen mi mawkmawkte gen hi lo in ah, kumpi sen, mipil milian, siavuan, scientist-te, thu um mi ulian tampi takte kikupna ahi hi. Tua mah bangin ah ngaihsutna tuamtuam hong kinial uh tak ciangin ah mihing tampi tak kilunghiang in ah, koi bang lam ahi zaw tam ci-in ah kilunghiang thei hi. Tua leh tuni in ah i thubulphuh en leng in ah, tapidaw man lo i cih tak ciangin ah koi banga en khensat mawk ding? Koi banga khensat mawk ding? I thulu gen bang hanga tapidaw man lo tampi tak om hiam ci mawk ai cia. Tuni in ah ken man lo ka cihte pen mi bangzah hiam aw khat in mansa ding a, ken man ka cihte pen pawlkhatte in ah man lo sa thei kha ding hi. Tua ahih manin ah hih man lo, man i cih pen i genna, i upna, i sanna kibang lo ngeingai ding ahih manin ah, tua leh a man om lo maw leh, ahih kei leh a vekpi a man maw leh, cih khat lung ngaihsut huai mahmah hi. Leitungah upna tuamtuam om a, gumpa zong tuamtuam kinei a, ahi zongin i tun nading mun i genna a tuam tek ahi hi. Tua leh tun nading kibang lo, dena i cih dan mah in ah a nungsanga thupiang ding kibang lo hi mawk leh, tua leh tu laitakin man i sak leh man i sak lohte pen bel a thuman khat a om loh phamawh ding hi. Bang hang? Tun nading a genna kibang lo ahih manin ah. Tua ahih manin tuni in ah nang man na sak leh ken man ka sak loh tungah kinga lo ding a, i tun nading mun kibang lo ding ahih manin ah, tua tun nading lampi kibang lo ahih manin ah, man le man lo ci-a i khensatna, i ngaihsutna tungah kinga lo zaw ding a, a man khat om ding hi ci-in ah, ei tapidawte in a um hi hang. A man khat om ahih leh a dangte pen a na pipi in ah man lo suak mawk hi. Man ngeingai cih bang om lo hi. Lai Siangtho bu 66 a tawi vive, thu um mi vive hi napi hangin ah, Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san manin ah gupna kingah cih a pom vive i om mah bangin, gamtatna mah a om kei leh ci ahi zongin ah, a tuamtuam tuni in ah tam gen kei ni hangin ah, tua dan mah a om kei leh ci-in ah upna tuamtuam om in, tua leh a nih a man ding maw? Man thei lo ding. Khat a man kul ding hi. Tu laitakah ei upna, ei pomzia tungah Pasian in thu hong khen lo ding a, a man Pasian in ah, a nungta Pasian in a man tawh thu hong khen ding hi. Tuni in tapidaw man lo, tapidaw man i cih tungah Pasian in thu hong khen lo ding a, Pasian in thuman Pasian ahih mah bangin a man lampi ah aman a tawp dongin ah hong kalsuanpih ding a, a tawp dongin ah aman hong tonpih ding hi. Gupna kitan thei lo cih upna om mah bangin kitan thei cih om a, a nih a man khawm thei lo ding hi. Khat man ding a, khat man lo ding hi. Tua ahih manin ah a man le a man loh pen a tawpna ah, a tawpna a phi hong paw ding a, tua a phi a pawna pen bang tungah kinga hiam cih leh hih a man tawh a man tungah hong kinga ding hi ci-in ah gen nuam ing. Ka gen dan ahi bialbual hiam? Tua ahih manin ah Khristian tapidaw ci-in ah Kawlte in ah tapidaw cinah nungzui cihna hinah. Khristian i cih tak cianginah, Jesu Khazih inah keima mawhna tang dinginah hong si inah ka gumpa hi. Tua Jesu pen ka lungsim khempeuh tawh ka um hi, ka muang hi i cin tua upna a neite pen Khristian hi. Tua ahih manin Jesu in hong kamciamna amah bang i lungtang sungah ama i Kha Siangtho hong pia in, hong guang in, tua Kha Siangtho a neite pen Khristian hi. Tua Kha Siangtho a neite Khristian ahih mah banginah Kha Siangtho a nei lote pen a na pipi manah Khristian hi lo cihna hi pah hi. An ne khinte pen an ne khin hinah, an ne nai lo pipi pen an ne khin kici thei lo hi. A tominah. Tua ahih maninah Khristian i cih tak cianginah Kha Siangtho a neite, Pasian thu umte, Pasian kammal a muangte Khristian hi inah. Tua Khristian ahi lote pen Pasian kammal a nialte, Pasian thu a zui lote cihna hi pah hi. A kikal a om cih bang, a man le man, a man kei le man lo cih banginah, a hi sinsen ding thu ahi hi. Tua ahih maninah ute naute, leitungah a diakdiak Khristian sungah tua banginah Khristian i suah zawh kum a kumte hong pai toto inah, Lai Siangtho inah tua bangin ci, ci sanginah ei thu um mite in zong i muhdan tungah kinga hi. I muhdan tungah zong na na en na na khensat pahpah hi hang. Bang hang hiam cihleh Jesu in ei khit tak cianginah Kha Siangtho tawh hong ciamteh in, tua Kha Siangtho a gahte hong gahkhia in, tua Kha Siangtho inah Jesu lim le mel hong sunsak inah, i gamtatte hong hoihsak in, mawhnate khat khit khat hong nusiasak inah, Kha Siangtho nuntakna hong nungta to saksak inah, i mawhna khelhnate pen a hun zui a kisik, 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 khat khit khat, kisik, kisik inah, Jesu lim le mel hong sun toto sak. Naungek bang pen a suah tung le, kha khat kha nih a kum a cih dan hong pai to ciang hong kilamdang toto inah, tua pen bang hang hiam cih a sungah Jesu i ciaptehna, a lungtang sungah Jesu i ciaptehna Kha Siangtho a neih maninah hong kilamdang ahi hi. Lam khat leuleu paninah tapidawte a kipan a daw lote ahi zonginah Jesu i up khit tak ciangah a hi Topa hanan ding dana kingaihsun ahih manin, tua banga hong hi Topa hanan loh tak ciangah en pen false Christian, tapidaw man lo, a upna man lo, pianthak dan man lo cinah kipau pah in, tua dan kimu pah in, tua dan kingaihsun kha pahpah leuleu hi. Tua kikalah i ngaihsut ding thu tampi tak om hi. Tua ahih maninah Jesu i neih khit tak ciangin, zawng masa laikhak sung om mah banginah mawhna sungah bangci a gamtata nawn lo ding ci. Mawhna bawlbawl nawn lo ding ci. Tua ahih manin sunga Jesu in ciaptehna kha a nei sa khat pen hong kilamdan kul, a hun zui-a hong kikhekkhek, hong kikhekkhek kul hi. Ama ngaihsutna, ama nuntakzia, ama kampauzia, ama i a omzia, a pomziate pen a sunga om kha i lamlahna, kha i tonpihna tawh hong kalsuan toto ding ahih maninah Khristian ahite le ahi lote pen hong kibang thei lo ding hi. Korea-te banginah ei dana mi khempeuh, Pasian thu um khempeuh Khristian inah bulpahpah khol lo ahi ve. Jesu honpa le gumpa sanga tua Jesu i hong ciapteh Kha Siangtho a pomte pen Khristian bek hi cinah Korea-te bang amau a gamvuah luzi, a tagawng sin a kau cianah Khristian le gentehna Catholic cih daninah limtakin amau na na koih siset inah ei Zomite dan na na hi khol lo hi. Tua ahih manin hih false Christian cih tak cianginah i pomzia hong kilamdan taktak cianginah kim le pamten thu um lo mite in ahi zongin ah, i thupite mahmah in zong pen telhak hong sa hi ve. Telhak hong sa. A koi pen um zaw ding, a koi lam a lek zaw ding cih telhak hong sa hi. Tua tak ciangin ah tapidaw sungah, innkuan sungah khang i hih mah bangin ah ngeina khat tawh kikhang leleu hi. Tua ngeina in bang hiam cih leh, Jesu Honpa le Gumpa i san theihna pen ki-apna, gentehna altar call, hih sungah khat in deihtakin ah hanthotna hong pia dingin ah altar call hong sam ding, tua sungah ki-ap ziahziah dingin ah tua mun bek ah khensat theihna a kingah thei dan a tuat hi ve. Tua manin ah kum sim a pen camp, crusade, tua bek i lungsim ah om den kei. Tua le khat ngaihsun ni. Tua pen a taktak i ngeina hi ve. I ngeina. Tua lai a ki-apte khempeuh a khensat uh hia leh, sawm a khat zong khensat het lo hi ve. A ki-ap pongmawk hi. Tenate, thangahna le lawpna, lungkimna le Pasian mai-ah kiluinopna bel om inteh, man lua hi. Ahi zongin tua ni-in ah, tuni a kipanin ah Topa nang a hi ta hi. Nangma deihna mah gamta ning, nangma deihna mah na thu zui ning. Khamtheih guihtheih zu le sate nusia ning ci-in a ki-apte in a nusia takpi hia leh, nusia lo hi. Tua pen bang hiam cih i ngeina khat hong suak mawk hi. I ngeina khat hong suak mawk hi. Tua bangin a ki-apte khempeuh nusia leng tapidawte pen i vekpi Jesu lim le mel sun ding hi hang. Tua ahih manin ah Jesu nungzuihna i cih pen bang hiam cih leh, a taktak i lup laitak zong na hi thei, i nasep laitak zong na hi thei, i lawm le gualte tawh i kiho laitak zong na hi thei, i thunget laitak zong na hi thei, i innkuan a i tutkhop lile laitak, an i nekkhop laitak zong na hi thei hi. TV ngaih hithiat laitak zong na hi thei. Mi khat le nih tawh i kiho laitak zong na hi thei. Tua pen bang hiam cih leh, tuni a kipanin tua Jesu pen ka Gumpa hi, ka Topa hi. Keima khelhna, keima mawhna tang dingin ah tua Jesu si-in ah, tua Jesu ka um manin ah kei pen Pasian ta zah ngah ing ci-in ah tua i san ni, i khensat ni ni pen, tua pen tapidaw i suah ni ahi hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuhun tak ciangin ah tapidaw i cihte pen koi bang dan hiam cih i tel theih mialmual lohna pen bang hang hiam cih leh, tapidaw i pu i pa khang, i nu i pa khangah pawlpi ah kihelin tua bang i pai beh tak ciangin bang hiam cih leh, ngeina sungah kibualbual kha in, ngeina danin kipaipai kha in. Pawlkhatte in ah pawlpi sungah deihtakin na i sepnate hangin, ahih kei leh piakkhiatnate hangin ci ahi zongin ah, i hih theih banga pawlpi sungah i kihelnate hangin ah gupna a kingah ding dan a sa kha hi hang. Matthai a lian 7 a neu 23 ah bang ci, tua hun tak ciangin mi tampi takte in ah nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdangte bawl in ah, hi lo ka hiam ci dia, tua ciang Jesu in bang ci a, ken note ka hong thei ngei kei hi. Siatna bawl mite khempeuh ka kiang panin paikhia un, ci ding mawk hi ve. Tua ahih manin hih ngeina sungah a kibual mite, ngeina sungah a kinga mite pen, ute naute, i sunga Jesu a nei taktak te na na hi pah lo in ah, Jesu i neih leh Jesu i hong piak kha a neite in ah a hun zui in ah hong khang toto ding a, ama i nuntakna hong kilang toto ding a. Tua manin James laikhakna sung bang ci a, gamtatna om lo upna in a si hi ci. Gamtatna om lo upna in a si hi ci tak ciang pawlkhatte in ah gupna ngahna ding gamtatna kisam hi ci hi ci la leuleu. Tua na na hi lo zaw in ah tua i sungah Jesu i neih khit ciangin ah gamtatna pha, gah phate hong gahkhia ding. Muh theih dingah a thauhtha, teti a thauhthah om ding cihna ahi hi. I upna, i sandan, i pomzia, i kalsuanzia, i nuntakzia. Gentehna worship te ngaihsun ning. Tun tak ciang nunga i gen mah bangin ah, hun nunung ah hih Kha Siangtho hun ah pen worship Pasian hong zang mahmah. Worship i cih pen milompi Pasian tawh kizomsak ding a palai a semte hi a. Ahi zong tua worship sung mi pawlkhat ten ah hih nai lang sung worship bekin ngaihsun kha ahih manin ah, worship man tak ciang pawlkhatte bang ciah ziau thei. Ei sungah om khang lungdam huai mahmah. Pawlkhatte bang tuibuk khong pai in ah kiho. A kei pawlkhatte phone peuh en in ah lusu cih dah. Pawlkhatte lele worship sung deih takin ah ki-ap in nuamsa mahmah in ah kap kei in ah a pualam pan a ngei mah ngei cih dan. Tua ahih manin ah hih worship nai lang sung bek pawlkhat in biakpiakna dan a ngaihsun kha leuleu. Dina i cih dan, ngeina sungah kibual ahih manin ah Jesu i neih leh i neih loh lam zong kisittel nawn lo. Kisittel nawn lo. Tua ahih manin tuni in ah kum thak lai-ah i gen mah om mah bangin tukum kisittel kum. Seh li suah seh thum a bei hi ta. Korin laikhak nihna a lian 13 a neu 5-na sung mah bang, thu um taktak mah i hi hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-ettelna uh ah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrih om ahih manin thu phawk un, na ci mawk hi. Ute naute, tapidaw i suah zawh kum bangzah pha ta hiam? I theih zawh kum bangzah pha ta hiam? Tuni na kilamdanna nei hiam? A gamla pian kei ni, 2020 kum tun October kha nipi masa hi ta in ah, hih kum i seh li suah seh thum om in ah, nungkum a i gamtatna seh tun i paipihpih lai hiam? Nungkum a i ngaihsutna pen tun i ngaihsunsun lai hiam? Te naute, kum kipat lam a dan mah in ah i nuntak zia a kibatbat lai mawk le pen i sungah Kha Siangtho i nasepna pen cih ciangin hong kilamdang kei den a i cih den a hong e khat pen uh ham suak pah ding cihna hi kei. Kilamdanna a neih tohtoh a kul ahi hi. Kilamdanna a neih tohtoh kul a kul hi. Tua ahih man den a i cih mah a nih gong a tawpna ah a man le man lo pen hong kilang ding a, a man le man lo hong kilang ding a, tua a man le man lo pen a om loh phamawh hi, a om loh phamawh hi. Tua hun ciang i zekai kha ding hiam? Tua hun ciang i zekai kha ding hiam? Nung in ah, pate ni i gen thu a diakdiak tu laitak i naupangte vai zong kilunghimawh mahmah in ah, David kumpi ahi zongin ah Samuel thu khawng tawh zong gente hang a, Ahab kumpipa tawh zong gente hang a, i naupangte pen Pasian thu sungah i mop zawh leh Pasian thu hong thei ding a, hong nungta toto ding a, ahi zong hih leitungah pen nu le paten i pattahna tantan hong hi to ding ahi ve. Hong hi to ding. Tua ahih manin ah hih leitung thu le kha thu zong pen i telsiam mahmah ding kisam hi. Tu laitakin ah tua i gen dan, kei gen dan, nang gen dan cihte pen i san dan zong kibang lo ding a, man zaw, man lo ding, man lo zaw cih tawh buai om lo ding. Tu laitak i lung zong ka ding a, ahi zongin limtaka a pattahte i tate pen hong khuasuak to ding ahi ve. Hih leitungah Pasian thu ahih leh a upna ciang khat tawh hong kah toto ding a. I gen bangin David kumpipa zong Pasian tawh a kizopna pen gen bang het lo, gen bang het lo. Bang ci a, Pasian i lungtang mupa cihna za zong ngai ve. Abraham in Pasian lawm cih a ngah mah bangin, ahi zongin ama ta, ama tute khangah pen gal kineihna, ama sawn le khak sungah etteh huai het lo kumpipa bangkua hong suak mawk hi. Bang hang? Tate pattah lo. Tua ahih mah bangin tua kong gen nopna thu hi na, i tel theih pak ding a ka gen nopna thu hi. Tua ahih manin ah tuate pen leitung thu hi a, kha thu ah zong hih tapidaw i cih upna taktak i cih pen bang hiam cih leh, leitungah upna tuamtuam, sandan tuamtuam om a, ahi zongin a taktak tua a tuamtuamte pen a vekpi in ah man khin lo ding hi a, khat bek man ding hi. Khat bek man a cih a dangte pen man lo cih maw. Tua manin ah lungdamna thu gen a kul hi vaw. A vekpi man hi lo bang gen kul lai zong. A vekpi a bang upna, bang lampi tawntung vantung gam tung ding le bang gengen kul lai zong. Gamtat pha suangte vantung gam tung ding le bang gengen kul. Maw. Tui kiphumna tawh vantung gam tung ding le bang gengen kul. Hi lo hiam a tawh. Tua ahih manin ah, ei Zomi sung i gen zel mah bangin ah, Laipian paupau cin ah upna tawh vantung gam tung ding le, Laipian sungah bang, melthei u le nau sungah kimudah ding a bang, tapidaw upna Jesu thu gen kul lopi e. Ahi a. Tua ahih manin ah, a man om ahih manin ah, tua a man i thu a gen hi hang. It a ngaihte tungah a gen hi hang a. Pasian in nang le kei tawh a kibang a hong bawlkhop leitung mihingte tungah a gen hi hang a. San theih le san theih lohte thu tuam hi. Tua ahih manin ah, leitungah pomzia, sanzia tampi tak om a, muhdan tuamtuam om a, ahi zongin ah a man lampi ah hong pai ding a. Tua a man lampi a tawnkhate pen, nungsangah thuhoih, thumanpha. Oh, i cih mah bangin ah, denai gen mah bangin, leitung thu tawh gente le, tate a ding pilna deihsakin, tate a hilh tangtang, tate a pattah tangtang, tate kalsuan zia ding a gen tangtangte pen, mite etteh tak, mite muan le suan, tanu tapa hong suak ding a. Tate a pattah khol lote pawl, i vai tomtomte a masakte pawl pen, Pasian thu ahi le bel, ahi ciang khat hong om veve ven cin, ahi hang mi hong suak khol lo ding uh ve. Tua mah bangin, ute naute, upna sungah zong i cih mah bangin, tu laitak biakpiakna puakhawm hang a, a kici sawn ding kuamah om lo hi hang. Tu laitak ahi le, an ne khawm hang a, na sem khawm hang a, biakna pia khawm hang a, ahi zongin a man upna taktak a neite bek laktohna a kihel ding hi. Tua a man upna a nei lote pen, tu laitakah Bible study i paipihpih gimna lianpi sungah amau om ding ahih manin ah, mite kua ta i thuak zawh ding thute hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah hih a man pen Pasian Tapa Jesu mahmah in gen hi. Keimah in lampi ka hi, thuman le nuntakna zong ka hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiangah a tung kei ding hi ci mawk hi. Tua Jesu bek thuman hi, ute naute. Tua Jesu in ah eite gumpa hi. Tua Jesu i up leh bek nuntak tawntungna a om a. Tu laitak nang ken, a ken mi kuakua i a gen tuamtuam pen i lungmang thei kha mah inteh. Tua tapidaw, tua piangthakte koi bang dan hiam cih leh i lungmang thei kha mah inteh. Khatna ei i khensat, ei i thukhen dan a tuampi khat hong hi zel ahi ve. I et theih deuhte pawl mat tampi pia na, i et theih mel lohte mat tawm pia ahi ve. Ahi zongin tuate tung peuhmah khensatna pai ngei lo ding. Khensatna pen bang tung kinga ding hiam cih leh, tua Jesu a neite tung bekah, tua Jesu a neite bek laktohna paito ding hi, ute naute. Tua Jesu bek thuman thutak ahi hi. Tua ahih manin ah leitungah hih Khristiante bang hih bangah a man lo a om ngeingaina bang, Khristian min pua in ah sandan, pomdan, updan kibang lo ngeingai cih pen bang hang om lo, om ngeingai hiam cih leh, mi tampi takte in ah Lai Siangtho in ci hi cih sangin ah khuak zang ahi ve, khuak zang, khuak zang, ngaihsutna zang. Tua ciangah hong kilumlet ngeingai. Kei sandan, kei pomdan, kei hoihsak dan cih dan bekin hong paipai ahih manin ah, tua zong pen koi pan pai hiam cih leh, kim le paam huzap pan hong pai zel. Laibu tuamtuam i sinna pan hong pai zel. Media tuamtuam pan hong pai zel. Tua pen bang hiam cih leh, leitung a ukpa i nasepna hi. Tua tapidaw pawlkhatte i et theih loh nading, i san theih loh nading, i tel theih loh nading a, i lung a man theih nang a, a sempa in ah na semsem ahih manin ah, a koi bang dan tapidaw, a koi bang dan Khristiante hiam cih kilungmang mahmah hi. Tua sungah nang le kei i theih dingah tapidaw i cihte in ah Jesu in ah keima mawhna tang dingin sihna hong thuak in, kei hong gumpa hi a, ka lungsim khempeuh tawh amah ka um hi. Amah ka gumpa le ka Topa in ka san manin ah aman a Kha Siangtho tawh kei hong ciamteh in ah, tua Jesu bek thuman hi. Tua Jesu bek mah in ah ka Topa hi ci-in a umte in ah nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua in ah thuman hi. Mite in bangbang a cih zongin Jesu bek thuman hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin Jesu bek thuman ahih manin ah leitung a i nuntaknate zong ngaihsutna tuamtuam le ukdan tuamtuam, muhdan tuamtuam om ta se mah leh, tuate pen Pasian kammal Lai Siangtho tungtawn bek mah in ah Pasian in thu hong khen ding a, tu laitak i sandan, i pomdan tuamtuam zong kibang lo kha ding a, ahi zongin ah a man taktak ahih leh Lai Siangtho tungtawn bek in ah Pasian in damdam in ah nungsang a thupiang ding. Leitung thu ahi zong, kha thu ahi zong maw, nungsang a thupiang ding pen bel ei muhna, nang muhna, kei muhna, mite muhna, mite sandan tungah Pasian thu kikhen ngei lo ding a, bang tung kikhen ding hiam cih leh a man thu tungah kikhen ding hi. Tua a man thu in ah Jesu ahi hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.